Hau All India Radio Kohima. Tsie puotei keba 5 di puotie te süla Angami nu mhathochieko sedetatuo. Pelevinuo bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko. Chakhesang Public Organization-e state sorkari bu Nagaland Municipal Act 2021-u meho kesa lashü nu chashü. Union Home Ministry-e Central Industrial Security Force nu former Agniveersko la 110 vakhashüketuo pesishü. State Finance Department-e State Treasuries mu state nu bankko la ciu vakhrü zhakrü mu zhaüko pie transaction teisozha chüwaketa pushü. Thedzeko pede kepushütuo. Chakhesang Public Organization, CPO-e state sorkari bu vorkezhü assembly kehoukerieu nu Nagaland Municipal Act 2021-u meho kesa lashü morei chü kemezhüshü di Urban Local Bodies dzehiakelieu mhodzü se mhachüliekevi thezho Act puo chülie morokesuo chashü. Thedze nu sikelie CPO-e Nagaland Municipal Act 2021-u ULB dzehakelieu nu Article 371A-u perhie batashü. Hau la organization-e pukeshü, Act-u chüpie puotou nu shülie di, süu bu Article 371A-u perhieta süshü. CPO-e kijü mu ki la khezhanuo khru rei meho kesa lashü di Act-u geinu chüwa morosuo chashü. Khenu mu themia donu chüyakezhau ze di, thenumia la theba vakhapie kecüzhou rei meho kesashü nu chashü. CPO-e sorkari, uko mhachako mu themiako kemengu chüshükemochie, ULB dzehakelieu nu Chakhesangmia kepekrolie lho pushü. Union Home Ministry-e pukeshü, Central Industrial Security Force nu former Agniveerko la theba 110 vakhapie tsütuoshü. Former Agniveerko la kelhouzha kekrau nu teiciu bie petsashü mu physical efficiency testko rei chü motaketuo pushü. Ministry-e Border Security Force nu former Agniveerko la rei hakemhie chüketuo pesishükewa sie hau pu lashü. Agniveers batch kerieu nu kebako la teicie 5 kelhouzhau petsashütuo mu batch kekreiko liro teicie 3tuo. Central sorkarie Armed Forces nu mia sa zekecü la Agnipath scheme puo sedeshüte mu scheme-u geinu khriekesamia kelhouzha 17 bakecü nunu teicie 21 doki kebako bu contractual basis nunu teicie 4 mhachülieketuo kele se di khashü ba mu khriekesamia bu Armed Forces nu ba pevilieketuo nunu chülieshü. State Finance Department-e ciu vakhrü zhakrü mu zhaüko pie State Treasuries mu state nu bankko la transaction teisozha chüshüta sü. Pesikeshü Finance Department-e teicie 2023 kerau khrü teisozha baluokecüko nu sorkari billsko chü kemesashüwaketuo la kera zha 18, 22, 25 mu 29 hako nu non-transaction teisozha chüyakezhau kedipie transaction chüliekevi chüwata pushü. Tsiedo kinu India pesotsa kelhoumia puoe Tamil Nadu nu lietho chüyakezha mia puo gei mha kesuo chüta di kethokemo video puo petakeshüu geinu seyieu nu themiako bu pie michie batashü. North East India Welfare Association, Chennai NEIWWAC President mu Pastor Naga Christian Fellowship, Chennai, Wapang Toshie thedze nu pukeshü, voketa zha huoyo nu niathu peso tei bu nu themiakoe Chennai nu khrukhre ba mota di social mediako nu diekrie pukeparu la Nagamiakoe u nou tsie nha batashü. NEIWWAC President-e Assistant Commissioner of Police, Greater Chennai Police, Sankaralingam ze kesewa di pesikeshü, thenamia video kemeda chüpie petakeshü mia huo telietashü. Police officer-e niathu peso tei bu nu themiako bu Chennai nu puoteiu la u nou kemezhieta hie nushü mu Tamil Nadu nu mha pete kekha se ba zoshü. Nagaland Legislative Assembly Secretariat-e pesikeshü, lisi Achumbemo Kikon kedapie NPF Legislature Party Chief Whip chüshü mu Nationalist Congress Party Legislature Party-e lisi Namri Nchan kedapie NCP Legislature Party Chief Whip chüwaketa pushü. Ciu vakhrü zha 20 nhie 14 Nagaland Legislative Assembly kehou kerieu bataketuo la Kohima Police-e kerüguo nu bagi keta zho khashüte. Bagi X, Y, Assembly logo, LH, O mu on Assembly duty car pass kebako rübei Assembly Secretariat nu leliekevi pushü. Assembly kehou teiu nu khise keba 6 nunu sede di BSNL Telephone Exchange nunu Classic Island, Raj Bhavan nunu Classic Island, Classic Island nunu Assembly Secretariat via TCP Gate, Phulbari, Razü Point mu High School, New CM Official President Residence, Phezucha Assembly Secretariat hako nu bagi puo bu rei chakhie pethalie lho. Bagi kemesiko puo bu rei hanhie khise keba 6 nunu sede di kehou tsiliekemochie Kohima Town nu talie lho, mu bagi kemesiko bu D Block chau nu chakhie pethalie lhoshü. Themiako bu kekhoyashü nu di police-e chashü mu thezho khakeshüu ze mo liro, u bagi teshüpfütatuo mu bagi niepumia thuo teshüpfütaketuo zhau sa sutuo pesishü. Nie cie thedzeko All India Radio Kohima Station nunu diekeshü nyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app mu AIR News Kohima nunu rei rünyülievi we. A Tokilon Sir Narendra Modi-e Mann Ki Baat mhathochie 99 la rünamiako bu u kelekemedoko pie MyGov morei Namo app morei phone number 1800117800 hanu khashülie nu chashü. Mia kekra mhachü kedishüketuo keleko pie hanu kezashü ba mu ciu vakhrü zha 26 nhie mhathochieu baketuo pesishü. Nagaland nu Techmorphosis ikecü robotic mhathochie keriethou vorkezhü Kera zha 25 nhie Kohima Science College Jotsora nu pebatuo zhie. Nagaland nu Robotics Organization, NagaBots-e Industries and Commerce Department ze kedzietuo di Startup Nagaland cayieu nunu mhathochie hau keseshüzhie, mu hau geinu state nu kemeduo kitsa mu mha kesa pfhükecü nu mhachü kehie siro kephrünuoko mu thenumvü kebamia bu u mhasi kelekeviko se par pekieshülieketuo kele nunu keseshütuo. Techmorphosis nu coding challenges, robot building mu gaming nu kevimia ze kerüchükecüko chütuoya. Hau nu zaru chüliekevi mu puo dze sisalieketuo la website www.nagabots.net nunu nguliekevi pushü. Administrator Returning Officer Kohima Municipal Council, KMC, T Lanusenla Longkumer-e pesikeshü, thenumia la vakhapie keba urban local bodies kilha sorou nu dziehakelie batuo shü. Candidate morei returning officer proposer morei assistant bu nomination paperko kechü zha 3 mu 10 doki khise keba 11 nunu keba 3 donu se vo Office Chamber Administrator KMC Office, New Supermarket Complex Kohima nu khashülie nu pesishü. Kechü zha 12 mu 13 nhie nu nomination paperko mehotuo, siro candidature withdrawal la kechü zha 24 ketso chülievi mu dziehakelie liro cacü zha 16 nhie baketuo Longkumer-e pesishüya. State Election Commission Nagaland Kohima-e vorkezhü Municipal mu Town Council 2023 dziehakelieu la ndu Kohima nunu Returning Officers mu Assistant Returning Officersko la kedocü mhathochie keseshü. Commissioner State Election Commission Nagaland T Mhabemo Yanthan bu nomination scrutiny, nominated candidates valid list, poll day preparations hako pushü mu master trainers bu dzieha phrükecü mu hievi hiesuo mhathoko kepushü. Director Art and Culture Department Adela Moa-e pesikeshü. Kechü zha 1 nhie nu sede di State Library tsüphrükhruo raka 200 kebau nunu kehepie raka 250 nu shüwatatuo shü. Tsüphrü nunu latatuo ro mha kemeza la raka khakeshü nunu raka 50 katiwatuo shü. Tsüphrü chüketuo la zaru liro Aadhaar card, photocopy mu stamp size photo se khashü morokesuo pesi sashü. Kera zha 19 mu 20 nhie nu Nagaland nu teise tei rükrie rükhrie mu tei rüsetaliekevi nu bashü. Indian Council of Agriculture Research Medziphema pesikeshü Peren, Dimapur, Kohima, Wokha, Mokokchung mu Longleng hako nu thie mu sodu tei mela mu rükhrietalie mu kera zha 20 nhie Peren mu Kohima nu tei rüsetaliekevi nu bashü. Themiako bu vo meti kemoko nu ba hie mu tei kesuo teiu nu kinu batalie nu shü siro mi roko meholie mu mi se mo keba ki khapie bawa morokesuo pushü. Thedzeko tsite.